Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Bhadantā dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhadantā dhammassavanakālo ayambhadantā. Bhadantā dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo hoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo hoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ye ye dhammā ārabbha, ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo hoti. Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo hoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoḍhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoḍhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoḍhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoḍhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoḍhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammamanoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanā paccamanā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamañña sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamañña sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okā dakkhiṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nittapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññanittapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanittapaccayena paccayo. Okā dakkhiṇe nāmarūpaṃ aññamaññanittapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nittapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ nittapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nittapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā Taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nidayyā manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cetasicittikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimaṃ purimaṃ kusalaṃ dhammaṃ paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalaṃ dhammaṃ paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kiriyābyākatadhammaṃ paccamanānaṃ paccamanānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalaṃ akusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ gatataṃ ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ gatataṃ rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānikaṃ jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgaṃ maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpā cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpā aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Khandhāyatana ghāna viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanasseva viññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yathūpanissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti samanantaniruddhacittacetasikā dhammā paruppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti samanantaravigatacitacetasikā dhammā paruppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta uppāda rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatana sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatana ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatana jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatana kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatana saddāyatana gandhāyatana rasāyatana phoṭṭhabbāyatana manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yathūpanissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu.